使いやすいというかそういったところがなんかいいさらにSo basically the way this works is that it has the gateway connected here to the computer, and then the actual controls are on that, like a small Arduino. And it is made of that right there. It's a very simple device, easy to use. And then you use it with that. It's just an origami plane. And that controls everything. 全長およそ70センチ、重さ31グラム。伝統的な折り鶴のフォルムを再現しながら、3つのモーターで羽やブロックを制御しています。このラズライトフライは 920MHz の無線通信によって操縦者からの制御信号を受け取るだけでなく、センサーからの取得情報をリアルタイムにゲートウェイに送信しています。さあ、こちらもご覧いただきましょう。こちらは今飛行中の折り鶴から送られてきた拡散ことができるんですね。低消費電力という特徴を持ち、ということで、来ましたと、見に立つというのが間、さっとアメリカの文化と呼ばれているので、そのがもっと